Аман Анхаров бүгүҥҥү биэрибит бастакы ыалдьыта үтүө киһинэн олорунан кэбис үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ ол аата эһиги киэһэҥҥи эфири көрөҕүт. Атырдьах ыйын бүтэһик түмүктүүр күннэри онтон эһиги биһиги биэрибитигэр сайыҥҥы салгыны кытта бииргэ буоллугут. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит бу биэрини ыытабын мин Милена Борисова биһигиттэн сылаас салгыны ылыаххыт, ырыа истиҥ иэйиитигэр уйдарыххыт диэн эрэнэбит. Бүгүҥҥү биэриибит бастакы ыалдьыта Аман Анхаров буолар ураты ураты куоластаах урат ураты куоластаах, талааннаах эдэр ырыаһыппыт. Дьэрэ, бэйэн тускунан билиһиннэр хантан сылдьаҕыный, хас саастааххыный, ханны үөрэмиккини, хантан кэлбики онньатым. Мин бэйэм буллаҕына Уус Алдан Тумултан сылдьабын. Бэйэм буллаҕына Аман Анхаров диэммин. Дьиннээх фамилиям Дьяконов диэн. Ээ, Анхаров диэн буотах. Ити псевдоним. Ээ, мин олох Анхаровтар диэн наһаан телефонга баар эбит дии, уопсайынан Индияны дии. Элбэх киһи оннук тиһаныр. Аты ти бэйэм буллаҕына ти бэйэм айбыт Анхар диэн тыл айбытым бэйэм. Туох хантан төрүттээҥин туохтан Ати дии буллаҕына оҕо дьан бэйэбит эмиэ били түмсүүлэр бааллар бытта. Түмсүүлэр диэн аттан уосынан доҕордо доҕоттор аха көрсүһүүлэрэ маннык табаарсыылар диэн оны анхаардыр диэн ааттаах этибит. Аха. Ол аат хантан да кэлбитэ просто анхаарда. Хо аан дойду хааннара диэн тойотторо диэн. Онну курдук тойон туох буолуохпутун наһаа баҕарар этибит. Оннуттан онну курдук аха айыллан кэлбит диэххэ Анхан диэн, Анхан диэн, онтон Анхаров диэн булаабыта. Онну курдук араспаанньа курдук хаалбыт. Онтон Анхаров? Анхаров диэн, оттон бэйэм булааныттан салҕаан араспаанньа курдук туттан кэлсин. Онно харысхан курдук. Истэлэҥ. Онтон билин ырыа таһынан тугунан дьарыгыраҕыный? Үлэлиигин дуу, эбэтэр ырыа эрэ дуу? Аттан бу ырыа өттүттэн уратыныттан бэйэм буллаҕына маркетинг өттүгэр, бизнес өттүгэр сайда, оннук үүнэ, билэ, көрө сылдьабын. Үөрэнэ сылдьаҕын? Үөрэнэ сылдьабын диэххэ сөп. Тугу да улаханнык арына иликпин. Аха. Но Улата эн сүрүн олоххор дьарыгын бу билигин бүгүҥҥү күҥҥэ ырыаны артыыс быһыытынан артыыс быһыытынан аха артыыс быһыытынан на 100% олох бэйэбин биэрэн турабын. Аха. Оннуттан буллаҕынаттан эбиискэ автобаза диэн табаарыстарым бэйэлэрэ автосервистаахтар. Ол онно буллаҕына маркетинговай блин СММ диэбит курдук. Аҥа аҥа профессия диэбит курдук. Кинилэргэ көмөлөһөҕүн. Көмөлөһөбүн. Кинилэр холобурдарыгар бэйэҕэр атын талааннары арыйа сылдьаҕын. Онно, онно, онно. Наһаа чэдьэ. Оннуттан бу олох атын туспа хайысхалаах ырыаһыт диэн этиэххэ наада. Бу Аман Анхаров диэн аат биһиги эстрадабытыгар кимэн киирбитигэр биһиги манна хин хаста даҕаны ыҥыраммыт ыллата сылдьыыппыт. Ол эрэн бу маннык тутатына ыалдьыт ыалдьыт тутан олорон кини хантан сылдьарын, кимтэн кимнээҕин, хантан хааннааҕын туох былааннааҕый да тугунан тыына сылдьарый гиннэн олох билбэппит сөп күндү доҕоттор оннуттан күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ хайаатар да сэҥээрбит буолуохтааххыт онно бу Аман Анхаров ыллыыр ырыаларын араадьыйа долгуннарыгар интернет ситимигэр да истибиккит диэн эрэннэрэбин оннуттан бу бэт сотору кэминэн Аман биһиэхэ эмиэ биир наһаа үчүгэй ырыаны бэлэх уунуоҕа билигин бу ырыаны Эн күндү көрөөччүм оло истибит буолуохтааххын, хайаатар да ол онно хайаан да видео устубут иһин буолуохтааххын. Дьэ, Аман Анхаров толорутугар сайыҥҥы вайб. Да, Дьэ, улаатым. баһаалыста. Дьэ, бэттэ бэ, бардыбат. Көрө-көрө үөрэбин, Сайыммыт кэлбитэ бит, тоҥмутум аһаайылли, сылааскынан миигин ириэри. Куһаҥҥын умат миигин ситимнииллиибин, мин ахтыбыт өйбүн сайыммын эйиигин сүрэ көтө сылдьахпын аахпакка күннэри түннэри мэниктэри күүттүм эрдим мин. Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын бу маны ахтартан мин сылайдым Телуттары сүрэппин тарыйары тутаммын ыламмын куһарыбын Тахсан эрэр күн уота күс биэрэрин ылыахха кыыммыт өссө ыраах. Сыласка сытан сынньаныахха, киһилэрэ кээрэтэ, түннүккүнэн түһэ, тылбытын мэниктэтэ, кыратык ылан үктэ. Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын, бу маны ахтартан мин сылайдым. Телуттары сүрэппин тарыйары тутаммын ыламмын куһарыбын. Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын, бу маны ахтартан мин сылайдым. Телуттары сүрэппин тарыйары тутаммын ыламмын куһарыбын. Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын, бу маны ахтартан мин сылайдым. Телуттары сүрэппин тарыйары тутаммын ыламмын куһарыбын. Аман Анхаров, сайыҥҥы вайб, наһаа үчүгэй, мин биир бэйэм бырыаны олус сөбүлээн истэбин, радиоҕа холбонно даҕаны тутатына улаатыннаран бараммын үҥкүүлүүр идэлээхпин. Бу ырыаҕын хаһан таһаардыҥ этэй? Бу ырыаны хүрбэ 2 сыллаахха быһалаата дуу? 2 сыл буолла. 2 сыл буолла, ха. 2 сыл буолла, Алексей Филиппов тылларын хоруйбута. 2 чаас иһигэр хоруллубут ырыа. Олус түргэнник. Олус түргэнник, уонна улаанаттан бу тутатына хабан ыламмыт бу Байбол Омоохо Байдол диэн аме атаһым, биир группнигым. Бэм-бэм буллаҕанаттан колледж культуру звукооператор үөрэхтээхпин. Аха, онно үөрэнэн, онон ол идэбинэн барбаппын, барбатахпын диэбэппин оларан ырыаһытынан диэн бу дьэ тутатына Ырыаһыт буоларгар ол идэн эйиэхэ эмиэ көмөлөстөҕө дии. Өттөх доҕордору булан биэрэн, өттөх дьону кытта тигиһиннэрэн уонна музыкаҕа бэйэн ураты атын хайысханы тутаргар да истэргэр игин үөрэппит булукта. Оннуттан ити доҕотторбун кытта мустаммыт бу Алексей Филиппов, Абайдол, мен буламмыт дьа еще бадык студия олорон эраммит арай атын ырыаны олоро олороммут эмискэ давай атыны оҥорон көрүөххэ диэн. Маннык матыып баар диэн маннык истэн көрдүбүт уонна дьа тутатына 2 чаас иһигэр биитин оҥорон, музыкатын оҥорон, эмискэ тылларын Алексей Филиппов барытын хоруйан кэбистэ. Барыта хартыыны курдук тахсан кэллэ. Уонна ылламмыта бастаан хаддара билээбэтэх бичиэн этэбин. Хаддара олох табыллыбатах, табыллыбатах курдук онтон припевигэр хаддара уу сыллааһын хаддара маннык боростуой баата һэ. Онтон на октаву биир октаваны өссө үөһэ ылан биэн уу сылла эбэн биэрдим хаддара ол каш эбэн биэрдэ. Олох хаддара үчүгэй баа буолан биэрдим. Аха тэтимэр үчүгэй баа олох бэйэбит ола чувствуйдаан кэстибит. Уоннаттан ол саас оҥоһуллан бараммыт, дьэ агаадык дьэ тугу эрэ кыратык эбэн сабаан диэбит курдук дьэ сводкатын оҥоһуллаан ча онтугатын оҥорон бараммыт июнь 5 таһаарбыппыт ааспыт. Ол 2 сыллааҕыта. Онно еще барык тахсан бараммыт дьэ дьон биһирэбилин ылан диэбит курдук. Онно ол дьэ тугунан ситимҥэ эмиэ видео уһулан турардаахпыт. Мас нөлдүгэр таа олох уотта маны олох үҥкүлээн бүтүлээн диэн курдук. Бу ырыаҕын оҥорон таһааргыта хит буолар диэн ханаалаах этиттэ? Бу олох тоҕо эрэ олох бу олох хит буолар диэн анаа хуоҕата. Аха дьоннорго биле товарыстарга хин бир ыытылыгым була ДНКлары индиэммит биле сухой варианттар дьоннор хөбөлүүллэр харохтар хаддара ылымматахтара. Ону хин бир бэбер бу хаддара астыммытым. Дуоһабар аны чугас этэ. Ол иһин олох хайдах баарынан диэн буолбута. Олох хит буолар кэһэтэ эрин диэн хоо олох. Наар ырыалары барытын биле хайдах баарынан, хайдах буолуохтааҕынан, дьылҕата туох хаанынан уһул уһул устан барарынан диэн курдук. Күндү да күндү көрөөччүлэрбит олус интэриэһинэй кэпсэтии буолар, олус интэриэһинэй ыалдьыт кэлэн олорор. Биһиги студиябытыгар бүгүн кылгас угуйук кэнниттэн хайаан дааны баар буолаарын күхэ кырааңытатыар алгы кэсэтиэхпит. Киһэҥи эфири көрө олороҕут студияҕа мин Милена Борисова биһиги бастакы ыалдьыппыт Аман Анхаров кэлэн олорор. Дьэ, бэйэтин айар үлэтин туһунан, бэйэтин туһунан бу ырыалар тустарынан кэпсиир-ипсиир, дьонун өрөйүн-чөрөйүн. Ырыан таһынан атын тугунан жарыгырағаны диэн ыйыталлар. Өссө биирдэ дьэ. Бу холобура үлэ буолбатах, интерес холобура атын жарык. А, жарык дьэ. Атын үксүн бэйэм буллаан оҕордахтан спордунан хүгүн хэҥээрэбин. Той терге хапсаҕайттан хаҕалаан оҕо сааһым бу тренердарым били олох образ жизни бэлэхтээбиттэрэ не курдук аха. Тон бэйэм буллаҕына хапсаҕай боллун, тустуу боллун, охсуһуу боллун бартыгар. Онно курдук бартыгар баар. Хапсаҕай боллун, тустуу боллун, охсуһуу боллун барыта баар. Ону туту результатаахын инту? Антон хо, мен били биирдэ эмитэ. Били бачча ыгым били артыыс диэбит дии. Онно оҕо дьон дьартанагар республикаҕа чемпион А, хуа. Та о олох о хадьаммын ол начальный класска жемун үһүс республика үһүстään турардаахпын бэ. Улуска иккистэ. Аха, ушу сендага эме кисе хажыбытым. Үһүс тагана иккисте место була хажыбытым. Боксага иккис була хажыбытым. Ча муннаттан улахан улахан хохомнатта. Ого хажаммын барыта нар активно ник Ити спорт ити элох араңатын күскө баһалаабы деп. Бокса инден. Айканы деп күдө. Аманы кыһырдыман аня. Знаешь, отын же керген туһун аридакана же туһун же керген. А, же керген туһунантан биһи буллагана уоллаахпын Дьяконов Дамир, аха, дем уоллаах бес саастаах, кэргэним Дьяконова Алена, Алдантан төрүттээх Угаян Хеленеттен Алдан Угаяна. Аха. Туатай. Тан еще батык олорабут. Знаешь, Еще Игеним чутал, туора деле. Отон идетинен булаанаттан бэбит бэм курдук эме на свободном плавании тугу баарынан жарыктанар. Макрамалыр даганы, истенер даганы, да олох СММныр даганы бартынан тан жарыктанар. Хөбүлүр жылытынан баһалса жарыктан жар. Хөбүлүр жарыкынан баһалса жарыктан. Эйген бу артыыс киһини кытта холбура артыыстар же кергеттере кеннер олохтор химбитус ураты буллага ди. Онно кайда гастрол ыйы инан гастролга баран халаан онно өйүр өйдүр. Оннортук өйдүр. Той терге бу кергеним бар болан, кини өйөбүлүн ыламмын. Бу оттон бу телевизорга келен оробун, допустим. Аха, нырак астык бэйэмин кергенмин олуһун дьону бастыбын, таптыбын. Той терге кини туох баар бириэмэтин механыыр, нар мехай тагайар, Түгэннен эрелер. туһунан күөх экранныҥы Онно мен олус эйигин күүскэ таптыыбын таптыыбын. чычаах. Онно Алена мен эйигин күүскэ таптыыбын. Наһаа үчүгэйсэ bunотон хим бир кергет же кергеттер кергетте бэбэатын өйөһүн өйдөһүн оччоҕонотон ситиһиилээх буолар буллахпыт ди. Онно. Аха, бу салкы ыйыт ыйытыхпын баҕарабын. Да. Бу ырыан эйгетигэр кимнээх кытта үлэлэһэҕиний? Ити эттин Алексей Филиппов. Алексей Филиппов, Алексей Ефимов тем ол бар. Аха, дьэ кини тугуй? Кини буллаганаттан инструментларга нюр, гитарага, фортепиано буллун, Кини якаран музыканы. шорокко оҥорор. Аха, абиттан музыка прямой запись оҥороллор. Аха. А, сеп сеп сеп. Аха, онна була бай добланы кини студийны үлелер оҥорор. Кини меттан онны. Ото музыкалыгын бартын кини оҥорор. Аха, кини ити уоттарым буланы те ататлаабыт уоттарым оҥороллор. Оннаттан Далан диэн диджей бар, кинилер эме эме халгы үлелер тахсыахтара, диджей ол Далан диэн. Кини буллагана музыка мен оҥорор, оннаттан арас өҥөлөрүнэн де. Эме студияга эме олорсор диэххэ. Аха. Эти команда Команда курдук. Команда курдук. Аха. Только аппыт мен рэхпы. Аха. Ким диэн аттынагаты? Ким диэн атты кахаби деп курдук. Гадар аппыт таганы билин даганы үшөдүк бу ологон олорор элек. Барата түн таң хогас ата. Онто хим хабыры хим сагалыр тоққа хажар булакытчы. Ола хим булаганан иннигер булла. Онто амастан сана кахан такылкыны? О, той кыра жам булады. Ба мен олох кыра дакпыттан активист. Тустан даганы туран, сцена тахсан үҥкүүллээн диэ каһап. Олоҥхоһут да тем, кстати, олоҥхоттон хаҥаламмыта мені. Берем тойугум. Онна бу билигин мантан сайын диалог хитте тақпына сыспаппын, наһаа үчүгэй ырыа оҥорон таһаарбытын хас байбаларга хас хас биирдии киһи барыта тыһыр. Оргуй, оргуй ағай. Ай. Бик битер Дәбәт. биләхтә. Аман Дәбәт, дәбәт. Оргуй ағай. Оргуй ағай иккенери түңү куарат Устунан сиэттиһин Энилин сылаһа Мигин ириэрэ Эн мичээрин миэхэ күн кэриэтин Оргуйаҕа иккиэн эрэ Түҥҥү куорат устунан сиэттиһэн Энилин сылаһа миигин ириэрэ Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Эйигин кытары дьоллонобун мин Сылаас тапталгынан олохпун киэргэтэҕин Мин ырабаҕа санааларбын өрө көтүтэн биэрэҕин Мин хараҥа күннэрбин сырдатаҕын Оргуйаҕай иккиэн эрэ Түҥҥү куорат устунан сиэттиһэн Энилин сылаһа миигин ириэрэ Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Үөрдэ тураҕын тапталгынан аҥыйнап тигин тулабын ырабын ыламмын Тириэртэбин истиҥ тылларбын Эн биһи сыһаммыт ырыатын Унанын илиген Эрэли бэлэхтиген Махтанабын эн баргар мин аттыбар Оргуйаҕа иккиэн эрэ Түҥҥү куорат устунан сиэттиһэн Энилин сылаһа миигин ириэрэ Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Мунчаарар, санааргыыр түгэннэрбэр Күн буолан эрэли бэлэхтиигин Хараҥа түүннэргэ ый уота буолан Ыллыкпын сырдатаҕын Дьоллонобун аттыбар бааргар Эйигинниин дьол диэни бу биллим Тапталым Хаамыахха олох устун Оргуйаҕай Оргуйаҕай Аман Анхаров! Олус үчүгэй ырыан иһин Аман эйэхэ махтал буолуохтун. Бу ырыаны маҥнай бу эн сулускун биэриигэ кыайыылаах Саяна Неустроеваны кытта дуэтка бу тыыннаах толоруунан наһаа үчүгэйдик били күрэх кэмигэр буолар буоллаҕа дии. Түгэҥҥэ наһаа үчүгэйдик ыллаабыккыт. То Саяна Саяна бу кыайыыны тутарыгар бу ырыа дуэткыт эмиэ биир улахан плюс диэхэ оннук буолбут этэ. Дьэ, наачы клип көрдүбүт күндү көрөөччүлэрбит, олус интэриэһинэй клип устубукка клип туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Антон бу буллаҕына режиссера диэххэ, оператора Иван Семенов Банигрой диэн хос ааттаах колледжка үлэлиир кини преподаватель. Аха. Уонна кини уллааныттан бэйэтэ эмиэ ырыаны истэн баран бу кырдьык үчүгэй стоящий материал диэн, онно улаана клиптэн оҥоруохха наада диэн. Кини тыл көтөхтө. А? Кини тыл көтөхтө. Ата бэйэбит тыл баара. Харазы олох тыл баара. Ыстыбыт киһи диир Ыстыбыт киһи, аха, онно онно улаана били ыйтабыт булаа Бу маннык уһулуохха хайдаҕа туох эмит идея кэлэр да давай үлэлэһэн көрүөххэ диэн курдук. Тыл этиилэрбит барыта маннык олох маннык олох тутатына аха барыта кэпсэтэн ипсэтэн көрсөн диэбит курдук. Оннуттан шөп баатык бэйэтэ уллааныттан атын оҥостук дьиҥэ сценарийдаах этэ. Онтон барыта уже срокпут ыган иһэр ыган иһэр сылааһыран иһэр кыһын буллаа дии. Дьиҥэ ырааттан оҥоһуллунаа дии. Бу ноябрьга да диэххэ ааспыт сылга. Онтон оҥоһуллан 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 дьэ туха февральга дьэ оҥорон хаалаатыбыт. Онно тон бу колледж культуры. Захар Николаевич онуттан кини оҕолоро осеныттан бу Федосий бэйэм эмиэ доҕотторум, атастарым, Еремей эмиэ доҕотторум бары поддержкаланнар. Ити клипка кыыс кэллэ ити кэргэн Ити кэргэн. Ити кэргэн. Инне кини уллаҕына сүрүн сыала диэн инне кини нар араҥаччылыы сылдьар диэн. Били кэнниттэн кэлэн кууһар ди. Кэлэн кууһар, били хаххалыыр, сылаас биэрэр диэн. Ой, Тоҕотой, бу сыанаҕа ыллыыргар бу манна бу манна биһи студиябытыгар да буоллун, бэйэн сыанаҕа да сылдьан ыллыыргар туттар хапта сылдьаргар олох били маннык тууйуллубаккын, хаайыллыбаккын, олох музыкаҕын, ырыаҕын кытта көҥүллүк хамсанаҕын сэ. Ол хайдах айыха табыллары бэлэмнэнэҕин дуо? Оннук та, дьиэм курдук та. Оннук. Оттон Билбэт этин да диэн да. Оннук курдук та. Миэхэттэн хамсанарбар бэйэм булаана били эмоционально олох ырыаҕа олох олоро сатыыбын. Бу олох бу кырдьык бу сайыҥҥы вайбка, оргуй аҕайка олох. Маны туох баар эмоциятыгар, музыка хас биирдии нотатыгар, тылыгар, өһүгэр, смыслыгар киирэ киирэ сатыыбын. Уонна турукпун дьоҥҥо тириэрдэ сатыыбын. Оччоҕуна били миэхэ ыллырбар даҕаны чэпчэки буолар оннуттан киһи бутан чэпчиир. Олус чэпчиир. Ону оннуттан киһи кырдьык оннук ыллаатаҕына киһи дьоллоох буолар диэбит. Миэхэ оннук. Туох саамай олоххор долгутуулаах бу толорун кыттыын самый долгутуулаах выступлением человека? Самый долгутуулаах. Самый долгутуулаах. Олох төйбөк төйбөк. Барытыгар да ааһан иһэн маннык. Ото ааһан иһэн буола хас биирдии дьиҥэ бу ханаан көрдөххө мин били олох киһи олох олох алыбырас буолуор диэри били представляйдаан көрдүм эти вопроһу. Но миэхэ буллаҕынаттан хас биирдии выступление манна кэлэрбэр хим бир долгутуулаах Ими долгутуулаах. Онтон инники былааннарын? Инники былааннарымыттан халгы үлэлээн иһэбит, ырыа айан иһэбит. Концерт? Концерт. Быһылга. Быһылга. Концерт. Иккитинчи сүрбөтүөт сылга күндү көрөөччүлэрбит Аман Анхаров айар түһүлгэтин күүтүөххэйин күндү көрөөччүлэр Аман Анхаров биһи ыҥырыыбытын ылынангын кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал айыаха өссө да кэлэр буолар күөх экраҥҥыттан ыраатыман кылгас тохтобул кэнтэн көрсүөхпүт. күнүнэн, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна кэрэ куоластаах Дарья Лаврова. Көрсүспэтэх, истиспэтэх ыраатта бүгүн эйигин киэһэҥҥи эфиргэ маннык тутан олорон кэпсэтээрибин. Дьэ олох ыҥырыбытын ылынан кэлбиккэр бастатан туран барҕа махтал. Дьэ уонна үөрдүм, дьэ кэпсэтиэххэ. Дьэрэ. Ато холунаххын. Сайыҥҥы хайда атаардын? Быйылгы ыһылым сайына үксүн Саха сиригэр ааста диэхпин баҕарабын. Бэс ыйын саҕаланыытыттан бу баччааҥҥа ылы Саха сиригэр сылдьабын. Күндү көрөөччүлэрбит, этиэххэ наада, Дарья Лаврова күн бүгүн Москва куоракка үлэ олорор, онно үлэлиир-хамныыр, онно бу кылгас сайыныгар сынньал каникул курдук диэххэ да, дойдутугар Саха сиригэр кэлэн үлэлээн, сынньанан үлэлээн айан тутан баран эрэр диэн этиэххэ Влади. Баран эрэр, баран эрэр. Аха, уоннаттан билигин бу биһи таптал күһэ диэн саҥарыан иһиттибитти. Дьэ, ким ырыатай бу ырыан туһунан кэпсээрэ? Бу уопсайынан балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр хаҥа альбом таххыбыта «Таптал кыната» диэн. Ол альбомум иһигэр киирбит ырыам «Таптал күлүүһэ». Бу ырыалар барыта 2017 сылтан саҕалаан үлэлэммит ырыалар хэ. Он таптал 2017 сылтан альбом кудук тиһэн таһара иликкин. Таһара иликпин. Той ол хаҕана барытын мунньа сылдьыбытым, онтон оҕоломмутум, олохпор араас уларыы таххыбыта, ыарахан да кэмнэр араас барыта буолбута. Ону били элбэх паайы били ырыа таххабакка хаттаҕына энергия барахатар ди. Ону хаятар да барытын мунньан бараммын таһарыахтаах эбиппин диэммин. Ровно ситтэҕинэ, толору туоллаҕына. Аха. Ону бу таптал күлүүһэ дигинэн эрдэ таххыбыта, манна кэлэн соҕотохтуу сүрэхтии сылдьыбытым. Но альбом курдук бу быйыл хаҥардыы таҕыстаһы. Уонна бу ырыаҕа Любовь, Любовь Горохова «Сүүмэх» диэн Амматтан төрүттээх, наһаа талааннаах, үчүгэй хоһооннордоох кэрэ кэрэ куону нет бадалбар хотону кытта билсибитим хэ. Ону буллаҕына ити 18-19 сыл сааһыгар им було, саас эбитэ було. Ону хас биирди хоһоонун арыйдаамай ырыа таххан иһэр. Ону этэрэтэ мин ырыабар мин хоһоону хаһан да ырыа ыллыбат ээ, ылбах артыыска предлагайдаабытым эрээри ким да ылбатаҕа айын диэбитэ. Ону ырыа таххыбытыгар наһаа соһуйбутун эппитэ. Мин ырыабын маннык били саха дьоно хаха ырыһыттара олох ырыһыттара ыллыахтаахтар диэн абытан мин бааһынай сирэйдээх буллаам дии. Ол наһаа соһуйбута. Мин ырыабын маннык бааһынай сирэйдээх харахтаах нучча нучча кэриэтэ киһитэ ыллыа диэн хаһан даҕаны били хараҕар ойуулаан көрөр булаа дии. Сахалыы сирэйдээх бии дьоммут сахалары ааттатар ырыалар иин диэбитэ. Даша Лаврова кэлэн ыллаан кэбистэ диэку. Дьанаачы дьэ саҥа альбом ситэн хотон тахсара бу хас биирдии ырыаһыкка үлэтин түмүгэ курдук буолар. Оттон сөбүлэһэр булуктаахтар үлэтин түмүгүн бу 2017 сылтан бу кэрчик кэмҥэ диэри олус элбэх наһаа үчүгэй ырыа баар буолуохтаах. Ону түкүндү көрөөччүлэрбит истибит эбит буоллаххытынан түбэһэ көрбүт эбит буолла хайаатар даҕаны бу альбом альбому ылаҥҥыт олох истиҥ диэн ыҥырабыт. Дьи Онуттан Дарья Лаврова биһи бары билэбит курдук кини ырыаһыт эрэ буолбата, кини вокальный коуч. Дьэрэ, кими Он обычно вокальный коуч, вокальный тренер диэн. Вокальный тренер диэн. Хадыр коуч диэн тылы хадыр сөбүлэмэр. Элбэх бэйэтэ коуч диир буоллулар эһэ. Ону була дьигинэн мин вокальный тренер вокальный тренер диэхпин баарам, потому что өссө даже тренер по голосу и речи диэн больше было, потому что педагог им вот тренер по голосу и речи. А то дипломунан педагог болар булаам ди. Хим бир ол эйгэҕэ элбэх араас бастакы дэдэбинэн маркетолог курдук эми 15 15 15 сылтан тахса федеральный вуз көлөлөөбүтүм ди. Олем опытым улахан преподавание генер. Мин эме педагог по вокалу олорум ырыга хуяччы. Жере тутан олорон эн хайдах жарыктыгыны ырыга. Эн ниман хайдах? Мин нимам дем буллагына. Меха максимально киһиэхэ өйдөбүллээхтик үөрэтэбин сөп. Онно хас даҕаны киһи, холор мин билигин 2001 сылтан билигин Гнесинкаҕа эстрадно джазовайга эбии үөрэннэҕим ди. Ол онон мин бэйэм учууталым методикаттан биэрэбин. В основном кини үөрэтиитэ итальянская школа бельканто. Онно ол основатыттан кини дальше били эстрадно-джазовая, бэйэтэ вокальный приемнардаах, методикалардаах, онно киһи төһөнөн били бэйэтин баарынан ыллыырынан холура онно олоҕуран үөрэтебин. Мин истибитим эн бэйэн распевка били оҥорон таһарбытын ди да? Бэйэм авторская распевкалардаахпын, онно ти үөрэппит үөрэтиим бартын холбоомун бэйэм туспа методикалаах. Олох ыллаабат киһи кэлэн баран эйигиттэн ыллаан барар. Отон на самом деле хэп эн бэйэн билэҕин батта. Төһө үөрэнээччи бэлэмиттен. Холура потенциалын хөрдүк буолбатах. Төһө баҕарарыттан, төһө үлэлиириттэн. Ол мин хайдах даҕаны кини маннык маннык гынан кэбистин да ыллаан кэбиспэт буоллаа дии. Ото инник миэхэ кэлэн миин кытта кырты биир рок ыллаатылар да сразу тутатына ыллаан бараҕат. Индиэгэ да ыллаа. Оттон хуох, оннук ыллыахха эмиэ хөп. Бобборостойдук ыллаан бараллар. Но хин бир хас биирдэ киһи бэйэтэ улахан баайы задачалаах кэлэр дии. Хайа да оннук серьезно ырыаны ыллыахтаахпын Полина Гагарина дьоннук маннык бартын сүгэн аа кэлэллэр ону мен именно вокально техничный өттүнэн ыарахан ырыаны аҕаллахтарына кинилэр ону кыайаллара ыарахаттардаах конечно ос буолар буоллаа дии. Онтон бэйэтин кымтытыгар хөптөөх ырыаны ыллаатаҕына кини тутатына ыллаан барыан сөп. Конечно, оны бэйэтигэр уже эрэллээх буолла. Э, бачча кыракый боростой оҕус ырыаттан хаҕалаан үөрэттим. Ол аата өссө халгыы дьарыктаннахпына өссө ыарахан ырыаларылым бар сыана таххым бар альбом таһарым. Онно этэн кибиэххэ дии, хим ырыанан дьарыгырыы бу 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 вокал үөрэҕэ хим бир физкультура дьарыгын курдук булаа дибит да хим бир физкультураны төһөнөн дьарыктанаҕын да хоччонон кини итини Любой дьарыкка, йога буоллун, фитнес буоллун, актерское мастерство, бу телеведущий, ведущий, они бары күнү аайы үлэлии дьоннор бэйэлэрин сайыннараннар манныкка аҕалаллар диэн этиэхпин баарабын. Ол иһин биһир ыһыттар эмиэ иһин бир просто хас биирдэ киһи талар бырааптаах буоллаа дии. Баҕар ырыа өттүнэн хайдыннын баһаалыста. Но иһин бир куолаһа хас биирдэ киһи хаҥарара чуоккай буолуохтаах, иһи-сиһиттэн хэниэлээх, киһи киһини истиэхтээх, иһдьэ олорообут куолас буолуохтаах буолаа дии. Онон актерсканы арыйаххын, театральнай оннук маннык студияларын арыйаххын сөп, бу биһиэхэ кэлиэхтэрин сөп. Үҥкүүнэн да үҥкүлээ, баһаалыста ха хии диэтэххинэ эмиэ тухары таххыы диэбит. Тыынар буоллун даҕаны, оны барта тыыныы булла. Аннык булла. Тыыныы хатаммата да все. Оны хас биирдии киһиэхэ бэйэтэ иһин бир бэйэтэ уһуйааччылаах, онно бэйэтэ хөбүлээн көрөр холоро ылыммыт учууталлаах буллаана киниэхэ наар кэлэр. Миэхэ холоро хас эмит сылынан кэлбит үөрэнээччилэр иһин бир аттыбар сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи студиябытыгар Дарья Лаврова ыалдьытты олорор, олус интэриэһинэй кэпсэтии буолтарар, кылгас угуйук кэннэ, э, хуох, сымыйанан кэпсээтим. Хайдах бу дьикти олоххо диэн ырыаны ырыаны истиэхтээхпит эйигиттэн даже сэ биһиги баһаалыста бу дьикти диэн олоххо диэн ырыаҕын ыллаан Чэрэ. Бэлэхтэ. Ура! Бардыбыт темаларда. Дарья Лаврова. Аха. Бу кэрэ олоххо мин хайдах тапталга билиммэт буолуомуй бу дьикти Дарья Лаврова! Бу дьикти олоххо браво! Эн ырыаҕын иһиттэхпинэ, өрүү олох хадыр маннык үөрүү, дьол иэйиитигэр киирэн хаалабын. Ону биирдэ эмитэ курутуйар түгэммэр Дарья Лаврова холбаан барамын олорон. Кытаҕын донна олох. Сороҕор кофе, кофе дуэты. О, онно энергия булла. Тапталтан айманыр сандара. Так, мин паспорбунан уже олох Дариябын. Дария болбан болан Дарияҕын. Олох Дариябын. Дария. Дария болан. Сөп, өйдөөтүбүт. Олох олох хорсун санаалааххын дии, Даша. Мин олох эйигиттэн сөҕөбүн, киэн туттабын махтанан пекарня да арыйа сылдьыбыттын. Миссис Россия да кыттыбытын. Барыта баар этэ. Ити күрэх туһунан кэпсээр эбэ. Баар бииримит көрөөччү билбэтэ буй. А, икки тыһыынча үрбэ биир, ой, хүрбэ ыллаахха. Ровно пекарнябын арыйан баран саас тики быллар мырааҥҥа тахыппыт. Ньургуһун, ньургуһун үргүү, ньургуһун көрө. Онно сылдьаммын биир, биир маннык түгэн үөскээбитэ. Ол түгэн кэнниттэн ити ити конкурска баран кэлиэхпин баҕарар эбиппин. Мин хөп түбэһэрим дуһуоҕу диэн санаа киирбитэ. Та ханаатын эрэ. Ким да эйиэхэ уйукпатаҕа, ханна да көрбөтөҕүн. Дуо? Бэйэм ханаабытым уонна Васяҕа хуруйбутум. Вася Афанасьевка. Ариям бара, э, хуруйдум, хуруйам бара ыйтабын, өссө бэйэм бэйэбэр наада диэбэппин. Вася ити конкурска барарга туох критерий нааданы, хайдах буолуохха Василий Афанасьев ити күрэххэ директор конкурса. Директор конкурса. Э, аха. Онна кини туох диэбитэ Атын таҥаһын сабын бар булуннада бэлэм булухуннада творческий номердаахтар бэм бараргынан дайын диэбитэ. Мен билдигинен бэм аппыттан ыйпатах буллаам диэн. Бэм барыхын баҕардын да, бэм барбаккын дайын диэбитэ. А да, барыппын сөп ин диэтим онно. Хайыбытый чэкэлэһэ жар диэтэ, кэпсиэхпин наада диэтэ, хайдах быһыылаах аһарын, онуттан принцип, онтон уохпунан кырабын диэйин диэтим. Отон эйнаар кыра кыгыттар баа буохтар төр долгуйма диэбитэ. Кырдьыкты ону хеттуонта таха кыыс баар этэ, онно Оксе, хеттуонта таха кыыс кытта. Аха, онно мин бэһис этим холор хаамай кыралартан кэнникиттен. Өттө кыралар этим. Өссө кыралар баалар. Өссө кыралар баалар этэ. Ол танкеккалаах тураннар оччукайдар. О, хомлук үрдүгэр кыралар да. Хомлуктаахта бары бурста хетте хетте сантиметрдаах. Платформа диэн. Просто. Аны бири купальниктах тахартан ен кыбыстар этим, олен э хох юбка титтер эппин баа болбутум. Онна бидде дөбүтүм дефиле вообще каян кампат эппин. Туора маара кыйан хампат эппит санаатахан маннык эрэ гынар эппит. Дефиле диэн Абытай, аха, то просто бар маннык модель кыгыттар. Оны нырык кыгыттар. Кэпсээбикер ити конкурска баран кыттарым дуин дьаһаныылар бутум де. Дефиле. Ой, трусуктаах тиестим. Купальниктаах тахаммыт просто хаамыы бээ оппут. Ону үчү бат көрөтөллөр. Ола бэлэмнииллэр. Бир күн үһэр мен уже жуппата охтахара өппин диэн былааннаммытым. Сет иин бээ булаарыҥ бутум аны. Туу да кэппэппин диэбитим. Олох купальник кэтэмэ тахабын. Васям олох тый да боҕо диэм. Бу кыыс хайдах буолла диэҕэрдим. Сөп сөп. Онтон билигин те күрэххэ холобура бэйэҕэр эрэх турах булаҥҥын эйиэхэ доҕотторуҥ өйөбүллэрэ, чугас дьонноруҥ өйөбүллэрэ эмиэ күүс буоллаҕа дии. Оо, хайатырты булла. Дьэ, төһө элбэх доҕоттордоохпунуй? Доҕотторум диэн оттон бииргэ улааппыт оҕолорум хас даҕаны оскуоланан үөрэммитим һэ. Бастакы да оскуола үөрэммитим, гимназияны да улахан класстарга гимна... А, бэһис класстан биһи уже атын профильный класстарга барбыппыт, онно ааҕа да үөрэммитим, быга да үөрэммитим, выга да үөрэммитим. Ол кэнтэ гимназия кэлбиппэр атын дэриэнмэттэн эмиэ оҕолор кэлбиттэр ол иһин мин кылааһынньыктарым сыала хаста группанан олоробут һэ. Ол да Э, бу мин биги үөрэмтөҕүм диэн, одноклассникым диэххин хөп. Аха, элбэхпит бигэ үөрэммит детсадтан бигэ улааппыт оҕолорбут бары бииргэ баарбыт. Учууталларбыт биһигини наһаа түмэллэр, наар илдьэ сылдьаллар. Аны үөрэммит сирим наһаа элбэх. Маркетолог буоллун, орто үөрэҕэ, үрдүк үөрэҕэ, ол иннинэ өссө атын үөрэхтэр бааллар. Ол иһин кыччаабыта биэс группалаахпын холобура. Ол үрдүнэн конкурстарым, бэйэм үөрэнээччилэрим, бэйэм бигэ улааппыт кыргыттарым, куоракка билсибит кыргыттарым, туспа бэйэбит баандабыт диэбиккэ дылы да. Ол иһин билигин үөрэтэр киһи быһыытынан өссө элбэх киһи кэлэн иһэр. Уонна хаама үчүгэй диэн сылтан сыл аайы дьонум ис туруга атын баҕайы. Били киһим дууһата, начинката атын бэйэм курдуктар. Ол иһин наһаа үөрэбин. Били киһи качествота уларыйан иһэриттэн. Бэҕэр бэйэҥ курдук дьоннор тардыһаллар буллаа дии. Онно төһөнөн бэйэҥ курдук ыдьаҕын, онно уже дьоннор кэлэллэр. Уонна характерым наһаа уларыйда дии саныыбын. Кытаанах оҕус буолбуппун, Москваҕа тиийэн иһин бүсүтүккэ өлбөҕү көрөҕүн билэҕин буллаа дии. Онно эн ол ньылбарыҥныыртахана туу да иһитиспэккин буллаа дии. Дьону кытта хатаан кэпсэтиэххэ наада, үлэлэһиэххэ наада. Оннук бу күндү көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй хаартыскалары ыыппыта Дария биһиэхэ ол хаартыскаларын эһиги эмиэ көрдүгүт. Чугас дьонноро, доҕотторо, атастара эн тула чахчы олус элбэх киһи түмүөрүһэ мустар эбитти. Дьэ, онтон айарга тутарга эйигин Туох эбэтэр ким кынаттыырый? Учууталым буллаа дии. Ольга Синяева. Ольга Синяеваҕа махтал тириэрдиэххэ. Уопсайынан мин олохпор кэлэн барбыт наставниктарбар диэхпэр дуу. Учууталлар, уһуйааччылар. Таһаамай күүстээхтик үөрэппит үҥкүү мучтала булар буллаа диэн Надежда Андреевна Попова. Кини оскуола бириэмэтигэр кини миигин үөрэтэн хаҕалаабыта. Музыкальнай школаны бүтэрэрбэр кини баар этэ. Онтон студенны кэлэрбэр эмиэ киниэхэ үҥкүлүү киирэммин ол маркетологпар үөрэммитим. Онтон ырыа эйгэтигэр бу Оля Синяева улахан кылаат оҥордо дии саныыбын. Кэнники үс сылбар туохпар төбөм звучаниета, резонаторым барта, барта холбоннулар. Бэйэм хайдах ыллыырбыттан, хайдах тыаһыырбыттан олох астына сыналыым. Олох били колокольчик курдук, колокольчик курдук олох тыгыныыбын диибин. Анаачы, онтон бэйэн ырыа хуруйар этиҥ дуо? Мин музыкаябын. Матыыптыыбын, аха. Тылга мин хаһан даҕаны Кисибэккин? Отон били киһи хас биирдии киһи хатыырын хайынарыктаах ти. Кыратык хатааппахону эмиэ хайынарыкка хөп. Но олох хоох буоллаҕына холобура. Мелодияҕа сайыннарыга. Миэхэ ону бэйэтэ потогунан киирэр. Ону инструмент өҥү айарбар холобура хайдара хомолтолоох баай мин орна баайралар таххаллар хөп. Онтон бэйэтэ маннык тексты көрдөхпүнэ бэйэтэ айыллан бардаҕын онно атын тэтимнээх кэлэр. Более речитативнай. Хоһоонтон бэйтиттэн Хоһоонтон бэйтиттэн аха. Ол ата эйиэхэ били ырыаларын хоһооннорун ырыа гыннарыктарын баҕалаах дьоннор олох эйиэхэ тахсыахтарын сөпөбүтти. Оннук бэула. Ыытар вообще айар хоһоон нууччалыы хахалы омуктуу суруйар бэйэм хамаандабар дьоннордоохпун. Баһаалыста ырыа ыллыахтара баардахтара ыллыыллар, альбом таһаарыахтарын баардык таһаараллар, кэнсиэт тэрийэллэр. Бартын гыныахха сөп. Киһи бэйэтэ баҕатыттан буллаа дии. Туох баара бартын оҥоруохха сөп. Онтон холобура бу биир хоһоон кэллэ көтөн кэллэ ийэхэ төһө түргэни хуруйаан? Хоһоону хуруйбаппын. Хото хоһоон кэллэ. Ырыаны да. Я час суруйабын. Киириэхпин эрэ наада трубка. Я час кэлэр. 2 мүнүүтэ. Может быть, мээнэ баран иһэммин кэлэр. Ээ, сөп. Дьэ, иэйии доҕоттор итинник курдук киһини дьэ хайдахтаах курдук күүппэтэх үөйбэтэх өттүттэн тутан ылбатаҕай диэбит курдук. Бэйэн да билэрим булуо дии. Ыксал буоллаҕына олор баран иһэҥҥин айаҕын дьэ. Иитэр эмиэ иитэр эмиэ олус элбэхтэ ыыталлар һэ битине. Хата хуруйааны хата хуруйааны инде хайдах баарбытынан кэлэр. Күн тиятан да туран суруйар. Тыйыны хоһоонноох батта. Мин хоһоонноох хуруйааны. Дьэ, бүгүн эн тускунан кэпсэтэбит дьэ Москваҕа олорор киһи Москва тэтимэ хайдабыт. Биһи мына Дьокуускай куоракка олох самай олох маннык туохха олорор курдукпут. Мегаполиска анаварса Москва Эпицентр всей вселенной курдукта. Москва да. Наар били хайдара Москваны ханатыктар барыта түгген бай куха курдукти. Дигенен биһи Подмосковье живем, хэ? Кыгыттарбын кытта. Город Город таһыгар олоробут. Москва иһигэр үлэлиибин. Кэлэрим баран оны күн аайы онно сыбытаабаппын холорум. Мин эмиэ айылҕаҕа чугас киһибин. Ол иһин наһаа били айманарбын иһэ билээбэппин. Ол иһин мин холура айманыахпын баардахпына эрэ баран айманан кэлэбин. Атыҥҥы күнүгэр холура Оҕолорун онно оскуолаҕа оскуолаҕа үөрэнэллэр, бэйэлэрэ спортунан дьарыктаналлар. Отон таһалларын мин хадахна. Отон бэйэбит чупчугас куораппыт иһэ барыта компактно. Бу куоракка курдук эмбир. Боростуой тука айылҕата, туга барыта быдан ордук, киһи томмох хаппат, атаҕын таҥаһыгар холура манна ындыргыр бахта. Уотум наһаа мит тоҥорбуттан сүһүөҕүм иин ыадьара уже. Ол иһин көһөн бардаҕын дьаттан. Мин доруобуйабар наһаа охсуулаах буолбута. Ол иһин уонна оҕолорум аллергиялыылар, хас наар-наар ыадьан таххаллар этэ. Ол иһин билин ыадьыбаттар холобура. Ты бэйэҕэ сөптөөх климаты буллахха. Оннук аа. Хэп онтон улаата бэйэ хайа даҕаны хайа даҕаны куоракка олор төһө да улахан буоллун, төһө да кыра буоллун бэйэҕэр били маннык туоххар диэри бэйэн олоҕун тэтимигэр да сөп түбэһэр буолла дааны киһи ханна баар олорун. Оннук оны хайдыы өттүгэр наһаа үчүгэй куорат холоро мин ырыһыт киһи быһыытынан мин хайдыахпын баҕарабын мин элбэх үчүгэй концертерге сылдьыахпын баҕарабын аны киһи ырыһыт буоларын быһыытынан наар качественная музыка быһырыртаҕына бэйэтэ связката олоро бэйэтэ чубаты булунар ээ хайаан да күн аайы распевкаламакка сылдьаҥын ол средаҕа сырыттаххына эмиэ тупсар. Оннук була Миэхэ холорол наада. Оннук ээ. Онуттан бу үлэн үлэн эн бу үлэлии сылдьар эйгэн эйиэхэ ситиһиилээх буоллун. Ырыаларын айыллан тахса турдуннар. Онно олус элбэх били бэйэтин истээччитин буллун. Эн тула бу бүгүн көрбүппүт курдук өссө элбэх киһи тоҕуоруһа муста турдун диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэмин сөп эйигин өрүү дьол уонна сырдык эрэ арыаллаатын Дарья. Спасибо. Ол ис сүрэххиттэн ис искиттэн дьоллоох эрэ буол диэн этэбин сэ. Онно то Саха сири хайаата вообще. Барыта тэҥҥэ буолуо даже. Начесе. Уонна билиэн күндү доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит киэһэҥҥи эфиргэ биһигини кытта хас бээтинсэ ахсын бииргэ буоллун. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Дарья Лаврова. Бэйэтин ылбаҕай ырыаларын ыллаата уонна күндү көрөөччүм бүгүн эһиэхэ эмиэ биир наһаа үчүгэй ырыатын эмиэ ыллаары тиийэн кэллэ. Сайыным бүтүмэ диэн. Күндү көрөөччүм мин эһини кытта бакаалаһабын. Кэлэр нэдиэлэ көрсүөххэ диэри. Дарья Лаврова. Спасибо. Сайыным бүтүмэ, куотума сүтүмэ, угуттур сылааспын былдьаама, былдьаама. Сайыным бүтүмэ, тапталын күлүһүн илдьэ барыма, илдьэ барыма. Сарсыарда куйаас сыралҕан буолан, кэлэҕин күн тэҥэ угуттан. Таайдым, таайдым абылаҥын күн, баарбын, баарбын бу илэ эн түүлүн. Сэгэриэм илиибин тутан баран, ытыма, ытыма букатын сүтүөҕүм. Туман буолан сайыҥҥы алыптах санаалар тапталынан тыыналлар. Сайыным бүтүмэ, куотума сүтүмэ, угуттур сылааспын былдьаама, былдьаама. Сайыным бүтүмэ, тапталын күлүһүн илдьэ барыма, илдьэ барыма. Сардаана кыыһар тэтэркэй имэ, санатар иэйиилээх түгэни сүтүмэ, сүтүмэ алыптах ол түгэн, сататар санааҕа хатылан кэрэкэн. Сэгэриэм илиибин тутан баран, ытыма, ытыма букатын сүтүөҕүм. Туман буолан ол ааспыт кэрэ да түгэннэр куоппуттар түргэннэр. Сайыным бүтүмэ, куотума сүтүмэ, угуттур сылааспын былдьаама, былдьаама. Сайыным бүтүмэ, тапталын күлүһүн илдьэ барыма, илдьэ барыма. Сайыным бүтүмэ, куотума сүтүмэ, угуттур сылааспын былдьаама, былдьаама. Сайыным бүтүмэ, тапталын күлүһүн илдьэ барыма, илдьэ барыма. Ta-ta, ta-ta.